Moikhan thaka amar Naga ama baba, bhai bhoni khan, ami aji yate apuni khan ke ekta akha kuri ase. Ami laga naam toh S Supongmeren Jamir ase. Aro ahi thaka parliamentary election April 19 te lobole te ami bi Congress candidate kuri kena ahi ase. Ami parliamentary election ja tu Naga manu laga kuntu right ase, religiously, socially, traditionally, equality karone ami khara kuri ase. Etu karone ami apuni khan logo ekta akha kura tu amar Nagaland for Christ koi kena amar etu Naga political leaders aro Naga political workers khan bi amar Naga karone shanti thakibo karone Nagaland for Christ koi kena etu solution Government of India logo mangi ase. Amar laga etu Bhagwan logo believer kura khan bi, church association khan bi Nagaland for Christ koi kena kuri ase. Amar Naga manu sob Nagaland for Christ koi kena ama khan yate state te shanti para thaki ase. Hoile bi etu shanti biya kuri dibole etu RSS, BJP government, Government of India etia etu khan power cholai ase. Aro etu khan laga etu duita majot te RSS khan tai khan laga bhabana, tai khan laga ideology tu ase, ji hoile bi India tu ekta nation hobo lage, ekta language hobo lage, ekta etu tai aro ekta religion hobo lage koi kena RSS laga Uniform Civil Code etu ekta agenda hoi jaise. Number two tu ase, etu Citizen Amendment Act, tai khan khub etu karone bhabi kena shuru kurise, tai khan etu implement hoi jaise. Parliament te act hoi jaise. Tai khan laga agenda ekta tu ase, Ayodhya te Hindu temple banabo lage, etu bi banai loise. Kali etia Uniform Civil Code etu baki ase. Aro etu time te etu nola agote parliament election ahi ase. Aro ami laga etia ama khan state te ruling government tai khan 60 jon opposition less bohi ase. Tai khan etu opposition less kuri kena boha tu etu RSS khan para bi aro BJP logo bi etu NDA aro PDA tai khan sob alliance hoi jaise. Etu para tai khan etu sob mili kena etu government chola time te aji BJP khan saile mani Christian aro minority laga against te etu kheli ase. Aro etu laga bitor laga kam tu ase RSS khan ase. Etu para ama khan etu jani kena ama khan aji duijon laga precious vote tu ekut jaga te mari dile mani ami duijon laga religion aro ama khan laga traditional tu phasibo, etu bachai dibo, etu karone ama khan etu bhabibo lage. Apuni laga, ami laga precious vote ekta hali dia para, etu para aro ulta kuri kena ahi kena ama khan laga religion biya kuri dibo, traditional aro etu khan sob biya kuri dibo gole mani etu nijor para nijor mari kha hobo. Etu RSS aro BJP government tu kinaka hoikena ama laga government, ama khan laga etu Naga manu minority khan ke against shuru kurise koile mani India te amar etu Christian laga kali ekta national te ekta Christian gan ekta Abide With Me, etu laga gan tu Mahatma Gandhi ji India independence pa time te tai laga sabse tai favorite song etu thakise. Etu para etu Independence Day aro Republic Day thaka time te etu gan tu gai kena India laga flag tu sam te olai thakise. Hoile bi ketia Modi government ahi jaise, etu gan tu poila hatai dise. Etu hata pasot amar Christian khan ke tok pabole, minority khan ke tok pabole di kena aise. Aman saile mani Assam, amar laga neighbor khan Assam te kiman torture kura ase. Christian khan laga cross tak bi rukhibo nidi, Jesus laga bi rakhibo nidi, miracle healing bi kuribo nidi, etu khan sob punishment shuru hoi ase. Aru Imphal te hoile bi churches etu khan sob cholai dise. Etu kali etu Kuki khan nohole Nagas khan laga nohoi. Meitei khan hoile bi tai khan Jisor ke man kura khan laga church bi sob cholai dise. Itya Naga manu khan tu church cholai dia nai, hoile bi ama khan laga foundation basic tu itya bia kuribole shuru hoise. Kinaka hoise? Ama khan government, Nagaland government pra loi kena Indian Constitution te di preamble di thaka secularism nathaki kena oath lobole shuru kurise. Ama khan government, state government pra etu Election Commission logo Sunday di counting nidibo, etu bi jhagara kuribo napare kena, etu bi stop kuribo napare kena, ama khan church te boi thaka time di election Tapi by election laga Sunday di count kuribole dise. Etu nishina asti, asti, asti pra ama khan Christian laga society bi bhangi dibole koshish kuri ase. Etu sob roki dibo karone aji ama khan sob hath te ekta moka ahi jaise. Etu parliamentary election 19 April te lobole ase. Apuni laga precious vote, apuni jani ase, etu vote ekta pra etu Nagaland banabo. Amar bacha khan, amar laga jawan chukri khan karone future banai dibo, etu jani ase. Etu pra apuni laga precious vote to hole bhabi kena etu BJP aro NDA, BDA alliance tu dia tu BJP khas kura nishinai ase. Secularism, kun tu, kun party secularism, Congress ase. Etu ke apuni khan bhabi kena apuni laga precious vote ekta tu dibi koina akha kuri ase.